Жьҭаара 4, 1992 шықәсазы асааҭ 2 рыбжазы Гагра иҭархан Қырҭтәыла арратә авиациа акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩ Гоги Квисаӡе дзықәтәаз ақырҭуа вертолиот Ми-24. Жьҭаара 4, 1994 шықәсазы Москватәи аконсерваториа азал ду аҟны имҩаԥысит жәларбжьаратәи аконкурсқәа рҟны аиааира згахьоу ашәаҳәаҩцәа ҿарацәа рконцерт «Трио 94». Аконцерт далахәын Чаиковски ихьӡ зху 10-тәи жәларбжьаратәи аконкурс Гран-при занашьоу Хьыбла Герзмаа. Жьҭаарамза 4, 2011 шықәсазы асасааирҭа «Интер Сухум» ахыбраҟны еиҭашьақәыргылоуп еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, аграфик, аҳәынҭқарратә бираҟи агерби равтор Валери Гамгиа ипанно «Шьарда аамҭа». Жьҭаарамза 4, 2011 шықәсазы ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер ироман «Чегемтәи Сандро» азы «Современная классика» аноминациа аҟны ианашьоуп алитературатә премиа «Ясная Поляна». Жьҭаарамза 4, 1901 шықәсазы диит Николаи Лозовои, асахьаҭыхҩы, афилолог. Уи 30-тәи ашықәсқәа рзы аҟазара аҭоурых институт аҟны Малевич аус ицыҩуан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду далахәын. 1942–43 шықәсқәа рзы Аладатәи афронт аҟны деибашьуан. Аибашьра ашьҭахь Аҟәа анхара далагеит. Ара Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аҟны аурыс бызшәа дирҵон. 60-тәи ашықәсқәа инадыркны асахьаҭыхҩы Варвара Бубновеи иареи аиҩызаратә арҿиаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьан. Лозовои ирҿиаратә ҭынха еиднакылоит 300 усумҭа инареиҳаны. Иара убас зқьыла аграфикатә бӷьыцқәеи исахьақәеи ыҟоуп Третиаков игалереиа аҟны, Пушкин ихьӡ зху асахьаҭыхратә ҟазара амузеи аҟны, Санкт-Петербург аҳәынҭқарратә аурыс музеи аҟны. Жьҭаарамза 4, 1959 шықәсазы диит Валери Аршба, аҳәынҭқарратә аполитикатә усзуҩы, Мордовиатәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа. Еиуеиԥшым ашықәсқәа раан аус иуан аргыларатә усбарҭа «Тҟәарчал шахта ргылара» аекономистс, агазеҭ «Ткварчельский горняк» аредакциа аҟны, Аԥсуа ҭҵаара аинститут аекономикатә ҟәша аҵарадырратә усзуҩыс. Аус иуан апартиа Аҟәатәи ақалақьтә комитети апартиа Аԥснытәи обком аҟны, агазеҭ «Республика Абхазиа» аредакциа аҟәша аиҳабыс. 1992–93 шықәсқәа рзы аибашьра далахәын, агәыԥ акомандаҟаҵаҩыс, арратә комендантс, Гәдоуҭатәи арратә гарнизон аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1993–94 шықәсқәа рзы Аршба Ареспублика Адыгеиаҟа ддәықәырҵоит Ареспублика Аԥсны азин наӡа змоу ахаҭарнакс. 1995 шықәса инаркны 2005 шықәсаанӡа Валери Аршба Ареспублика Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩыс, 2005–2009 шықәсқәа рзы Ареспублика Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩыс, атәылауаҩразы Аԥсны аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩыс аус иуан. 2010 шықәсазы Ареспублика Адыгеиа Ахада иабжьгаҩыс дыҟан. 2011 шықәса инаркны Валери Аршба Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы ахадас дыҟоуп. Ианашьоуп Агәымшәаразы амедал, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Алада Уаԥстәыла аорден аиҩызара амедалқәа. Жьҭаарамза 4, 1960 шықәсазы диит Едуард Џьынџьал, Аԥсны афырхаҵа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа. 1992 шықәса лаҵарамза инаркны Ареспублика Аԥсны аҩнуҵҟатәи архәҭақәа рполк аҟәшаҟны дыҟан. Нанҳәамза 14, 1992 шықәсазы Аԥсны ахьчаҩцәа днарывагылеит Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҟны. Афганистан аибашьраҟны изныкымкәа аԥшыхәра-диверсиатә усмҩаԥгатәқәа дрылахәхахьан. Актәи амотоахысратә бригада актәи абаталион акомандаҟаҵаҩ иаҳасабала далахәын Гәымсҭатәи афронт астратегиатә ҵакы змаз аҳаракыра агара. Дрылахәын Хәажәкырамзазтәи, Ԥхынгәымзазтәи, Цәыббрамзазтәи ажәыларақәа. Иара убас далахәын ақыҭақәа Каман, Гәыма, Аҳбықә, Ахәы, Аҟәа ақалақь аҭарцәра. Аибашьра ашьҭахь зиндырҩыс аус иуан Афон Ҿыц аусбарҭаҟны. Машәырла дҭахеит. Жьҭаарамза 4, 1965 шықәсазы диит Руслан Ладариа, Аԥсны афырхаҵа, аԥшыхәратә рота аҟәша акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Афганистан арра маҵзура дахысуан. 1992 шықәса нанҳәамза инаркны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагыланы деибашьуан. Далахәын Гагра араион аҭарцәра. 1992 шықәса жьҭаарамза инаркны агәыԥ «Град» акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Шроматәи ажәылараан Ладариа игәыԥ Ахалшени Каман амҩа аанкыланы, аӷа ируаа зҭаз автомашьына ЗИЛ 157 ҭанархеит. Уи дрылахәын Хәажәкырамзазтәи, Ԥхынгәымзазтәи, Цәыббрамзазтәи ажәыларақәа. Иара убас Алада Ешыра, Ахалшени, Шрома, Аҟәа ақалақь агаразы ицоз аибашьра. Лаҭатәи ахырхарҭала имҩаԥгаз аԥшыхәратә усмҩаԥгатәқәа дрылахәын. Аибашьра ашьҭахь Гал араион аҟны ацәгьоуцәа ргәыԥ аԥыхразы имҩаԥгаз аоперациа далахәын. 2004 шықәсазы Руслан Ладариа Гәдоуҭа араион аусбарҭа хадас даҭоуп.